Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kau fakaaʻu atu muʻa ʻa e kole ki he matamuʻa ni, ki he Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, ʻi ha feitaulalo muʻa ʻo fai ha folofola ki ho kakai, ko e kakai Tonga ʻi Tonga ni, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻoku nau ʻi ai. Fakamālō lahi atu mo e fakaʻapaʻapa. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻafaki kae fai ha lave ki he tuku fonua ki langi. Ko e ʻaho 4 Tīsema, tau fakamanatu ai e ʻaho Tupou ʻUluaki. Ka ko e ʻaho 20 ʻo Nōvema, e tuku fonua ki langi. ʻOku fai maʻu pē ngaahi fakamatala kia Tupou ʻUluaki mo e ngaahi ngāue naʻa ne fai. ʻOku nau lave ki he fakaofo ʻene ngāue. Pea ko e tangata naʻe ki ʻuha hono taimi. Ko ʻene mahuʻingaʻia he ako naʻe loloto ia ko e ngāue fungani hono lelei. Ko e tangata kaivai naʻe fakafofonga lelei maʻa hono fonua ki he ngaahi puleʻanga kehe. Ko e tufunga lea. Ko e tangata alea poto. Naʻe tokanga ki he anga fai ʻo e ngaahi meʻa ʻi he ngaahi fonua kehe. Pea ko e tamai ki hono kakai. Naʻe hā mai mei heʻene ngāue mo e fakakaukau naʻe ʻi ai ʻa e fuʻu ivi makehe naʻe ʻiate ia, ʻo hangē ko ʻene fili ke tuku ʻa Tonga ki langi. Pea naʻe hanga ʻe he lotu ʻo liliu ʻene moʻui. ʻOku hā ia he fakamatala ki he teuteu hono papitaiso ʻi Lifuka ʻia ʻAokosi 1831. Naʻe fonu ʻa e falelotu, pea toe laka hake he kakai ʻe 1000 nai, naʻa nau nofo pē ʻi tuʻa. Ko e tuʻi mo hono ʻalo ʻe toko tolu, taʻahine toko taha, mo e ongo tamaiki tangata. Naʻa nau teuteu fakatonga, ʻo aʻu ki he tākai lolo. Pea ko e hiki tohi fakapilitānia eni ʻe he misinale ʻene folofola. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e lotolotonga hoku kakai, ke fakahā ʻeku fakakaukau ki he ʻOtua ko Sihova. ʻOku ou fakamālō ki he kakai lotu ʻo ʻIngilani, ko hono fakafolau mai ʻa e kau misinale ʻi hotau fonua, ke akoʻi au pea mo koe, ko hoku kakai, ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi nounou, pea u hoko mai ai ki he tuʻunga ko eni, naʻa ku nofo ʻi he anga taʻetaau, pea u ngāue maʻa e tēvolo ʻaki ʻa e kotoa hoku ivi. Naʻa ku ofi ʻaupito ki he afi ʻoku ʻikai matāmateʻi ʻo heli. Ka ʻoku ou fakamālō kia Sihova ko e ʻOtua, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻi hono ʻomai ʻo e ongoongolelei ki heʻene akoʻi au mo kimoutolu hoku kakai. Ko e ʻuhinga ia ʻo ʻeku tuʻu moʻui atu ʻi heni he ʻaho ni. Ko e tuku fonua ki langi ʻoku ʻikai ko e fakaʻilonga pē, pe ko e ʻaho fakamanatu pē, ka ko e tōʻonga moʻui mo e ʻulungaanga ʻoku liliu mo fakafoʻou ke hoa mo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Ko e ivi mo e poto ʻoku ne lava ke fakanaunau ʻaki ʻa e kakai e fonua. Naʻe ʻikai haohaoa ʻa Tupou, he ko e tangata pē. naʻe ʻi ai e faingataʻa ʻo e liliu. Ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku lahi ʻānoa pē ia maʻa Tonga kotoa. Ko e ngaahi tāpuaki ʻo Tonga ʻoku fakafolofola. Ko e toe pē eni kitautolu ke tau tauhi ʻa e kovinānite naʻe fai koeʻuhi ko e fonua mo hono kakai. Ko ʻetau koloa ia ke tau malu ai, ke tuʻuloa ʻetau tauhi mo e falala ʻOtua. ʻOfa atu. ʻA e ʻOtua ʻo Tonga, hono fakamonūʻia ʻa e Fale ʻo Tupou. Hangē pē ko e Saame 33. Monūʻia ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili mo hono tofiʻa. Fakafetaʻi lahi he folofola kuo tō maʻa ho kakai he ʻaho fakakoloa ko eni.